día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'y, mba'éichapa ñaime joaitemi, maiteípa peẽme g̃uarã mayma pene myangekói hína ko'ág̃a Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua táva Paraguáipe. Mba'éiko jaikomi hína. Péva ha'e ñane rembiapo jeýma hína. Ka'ay ha Torá. Péicha ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ndajaikevéi jaiko kuri ha mba'e piko heta opoi mensaje'i ryke'ykuéra ha néipy néipy, eñe'ẽpy ejapópy, ñahendúpy ka'ay ha Torá. Bueno, peẽngo la pemanda. Ha peñaime jeýma hína. Más 595 985 162 975 ñande mensajero. Pepoi hag̃ua pene mensaje ñeporandu'ikuéra. Radio WhatsApp rupive. Péicha ñag̃uahẽ hína heta távape. Ñag̃uahẽ lo mitã bolsillo-pe hína. Añetéko. No, ha icelular ko ibolsillo pe Ikotýpe entero jeike. Radio WhatsApp, vea hína. Ha péicha ningo, este, no, avego jahesa'ỹijo ñeporandukuéra, ñeporandukuéra Biblia pegua, eh, ñamyesakã ryke'ykuérape. Peichaite. No, ñande ndaha'éi religión, péva che ha'e jepi voi. Ñande israelita, ñande jejapo oĩva Ñandejára Yahweh ñe'ẽ ryrúpe. Ha ñañatende la imandamientokuérare, upéva nañamboykéi ni peteĩ. Umi oĩva guive hína ko'ág̃a ñakumpli va'erã. Oĩngo la katuvéima ñakumpli porque la tupao guasu templo ko ndaiporivéima, upéva umi léi ojejapo va'erã umi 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 tiémpope ha oĩ jave la tupao guasu, upéva ñande ndaikatumo'ãi ko'ág̃a jajapo. Kuehe oporandu che lo mitã la ñande iko circuncisión ahí jajapo ahí porque oĩ ku la uséva vy'ápe ha okyhyjelénto la ñekytĩ'ígui he'i. No, upéva ndajejapói, ndajejapói upéva, ndaha'éi ore py'apegua. Oĩetéma, este, vaya ñaneporandu aititikuaimi ñande ave che la bella ko'ág̃a hembiapo jejopy'imi hína oikóti iveve'i ha ojokuái chupe la iveve'i hína pijama oĩ oĩna upéva. Eh, Ojekuaase pyhaja pe añetépa la pe iglesia opu'ã Israel vése ha pe iglésiapa la oayudáta la naciones-kuérape ikatu hag̃uáicha osẽ la pytũmbúgui ha okuaa la Ñandejára ñe'ẽ ojesalva hag̃ua he'i. Importante péva ko ñeporandu péva ko hypy'i hína. Aníkena pejegolpea ame'ẽvo peẽme la respuesta tiryke'y. Ha'éma tio ra'e la ñande ñande radio WhatsApp número más 595 985 162 975 pe ág̃a penota nde kuake pende cocina pared oĩta. Cualquier momento ág̃a peporanduséta algo ha pemaña guéve ha pepoíma la pene ñeporandu. Bueno, jaha katu hese. Eh, jaike Ñandejára kuatiañe'ẽ ryrúpe, eh, pe aikoma ombohováita ñande kua ko ko ñeporandu hína jahechami pévango Jesajáhu he'ingo hebreo, Isaías. Hermano Isaías el profeta pe jaháta. Isaías 42 versículo 6 al 8. Dos versículo ipe neĩ ñañemongeta demína. Eh, eh no, 6 ha 7 ha 8. Ñepyrũta 6 pa jaleéta. Ha 7 avei ha 8 y 3 guicha. Oĩtéma, peteĩ mokõi mbohapy. Hee, ko mba'e Oĩetéma. Eh, mba'éiko he'i ave. Bueno, jahecháta mba'épa he'i lo mitã. Según oñeporandu ñande, ko iglesia pévapa la onohẽta hína la Israélpe ha umi ótro tetãme la pytũmbýgui ha oikuaakáta chupekuéra la kuatiañe'ẽ. Pórke péva ko iglésia he'i ha'ekuéra. Ndaha'éi Israel, péva ndaje peteĩ tetã montón-gui osẽva ndoroviái va'ekue ha ko'ág̃a oguerovia la Yahshua-pe. Oĩ porã niko, tetã montón-gui, de todas las naciones, personas que no creían en Yahshua ahora creen y esta es la iglesia y esta es la que le va a ayudar a las naciones y a Israel a salir de la oscuridad a través del evangelio. Es lo que dicen, es lo que me preguntan. O sea, no sé, si me tiraron como pregunta y a la vez como confirmación. Che ko ajarránte como preguntas allá porque ha'éma haguéicha aje'ína ipotépe jegolpeáina porque ame'ẽta peẽme la pende respuesta. Gentiles he'i, no tiene nada que ver con Israel he'íma. Nosotros somos gentiles, no tenemos nada que ver con Israel. Ha, qué péacha. Ñepyrũ oĩ hína jaha calentando el ambiente. Ah, que eporeka moĩ ápe ko otro Biblia ña jarekóta la Biblia ikatuháicha ijami algo che mesami áringo oñemoĩta hína. Pero pemyangekói katu na Isaías. Isaías nte oĩva la péva ko pregunta péva ko ñeporandúpe ñemyesakãta hína. Pe péva ko opoí va'ekue ko ñeporandúpe he'íva ñande la iglesia es gentil no tiene nada que ver con Israel. Eh, por eso no, no puede cumplir los mandamientos, los mandamientos de la ley. He'i hikuái. Bueno, jahechána. He'gua'u Israel te la ocumplía la los diez mandamientos umíva pio hína. Mba'etekói. Jahecha. Eh, primero pévape arrespondéta. Eh, primera de Corintios capítulo 12, eh, versículo 2-pe, eh, apóstol Pablo la oñe'ẽ haguépe. Ndapeikuaái pio peẽ, peẽ ha'éramo guare oguerovia'ỹva gentil, gentiles. Peẽ ningo peñedesatina va'ekue, oimeha otu lado reípe pendegueraha hikuái, ojeguerahaháicha umi estatua ojeheróva sántope. Umíva ningo noñe'ẽi, ojerahaseha ojeraha chupekuéra. Upéicha va'ekue peẽ, ha'e guare gentiles he'i. Mba'e upéicha upéva. Mávape la oñe'ẽ hína ápe ñane angirũ apóstol Pablo. Ñañatendékena lo mitã la ja'éta. Ñamaña raẽ jajeitypekána. Ápe Ñandejára Yahweh kuatiañe'ẽ ryrúpe ha péa tu japoi la ñande ñande versión. Ndaha'evéima ñande gentil he'i ápe la nde egueroviárõ guare Yahshua HaMashiach-pe. Ha nde eñepyrũ amoerovia la Yahweh-pe. Jepe nde ehenói chupe ótro térape, péro nde ere egueroviaha la Creador ha Ita'ýrape. Ha eñepyrũta rejapo la imandamiénto, upéicha nde ndaha'éima gentil. Nde erovia aja, péro ndeejapói, nde ndeejehustifikái, ndovaléi ndehegua. Entonces nde gentil gueteri. Peichaite nde ha'éta nde. Ikepe aja. Moõipi upéicha anohẽgua hína. Anohẽ ápe a qué. Péicha ko la igusto'ígui la ejeprepara hína kuri otra cosa ojapeténte lo mitã amoĩ oláo otro torta jey. Ápe, Romano capítulo 2, versículo 13. Ndaha'éi ningo maymáva ojapysakáva pe Ñandejára Yahweh léire umíva la oĩ porãva hovake. No son los oidores de la ley los justos, ante Yahweh. Katu ha'e umi ojapóva upe iñe'ẽ ha upe iléi, ko'ã ningo ha'éta la justo, ko'ã ningo la oĩ porãtava hovake. Ha ke péva che ha. Ha'áme hína la angete ha'e nde. Pépe he'i, porque no son los oidores de la ley los justos ante Yahweh, sino los hacedores de la ley serán justificados. ¿Cómo? Creyendo en, en Yahoshua y cumpliendo los mandamientos. Hecháva? Ko'ã la osẽa la gentil nde, nde ikatu ere che arovia la Yahshua-pe ha arovia la Creador-pe, pero nde cumpliséi la mandamiento. Upéicha nde gentil-guiti. Péate la ha'éta nde. Bueno, pero jahána la pe jarrespetána la pregunta. Jajeja'óta ag̃aite. Jarrespetána la primer pregunta oĩakue lo mitã. Eh, iglesia, la gentil, que es la, la iglesia convertida a Yahshua que le va a ayudar a las naciones y a Israel a salir de la oscuridad de la tiniebla a través del Evangelio. Vamos a ver si es cierto. Ya tienen, vio, eh, Isaías 42, 6, 8. He'i ave che Yahweh. Ñande Ru teete la oñe'ẽ ave. Che ame'ẽgui peẽme pe jopói ijojaha'ỹva ha napemereséiva. Favor inmerecido, gracia, he'i. Ah, qué péa. Rohenóikuri ha rojegarra nde poitégui. Che rojapo. Ha ame'ẽ nde nde rerarã tetãkuéra apytépe, ha ajapo nendie peteĩ tráto, peteĩ aliánsa, ha romoĩ tesakãicha umi ótro tetãnguérape g̃uarã, romoĩ lus umi ótro tetãkuérape g̃uarã. Guatamína che ra'a. Pe aiko oñe'ẽ hína la iglesia, a los gentiles-pa pe oñe'ẽ hína. Moõgui pe ou hína. Nahániri, aja lo oĩta. Che mba'éichapa hína la ñasẽta hína la tapeku'ápe. Igusto'íta péa. Péango oñe'ẽ Israélpe heja. Ñatende namoĩ olóvo ou hína. Che Yahweh, che gracia rupi, pe jopói ijojaha'ỹva napemereséiva. Favor inmerecido. Jahecháiko ave la upévape palabra gracia ngo oĩ he'íva Yahshua guiéntema upéva la ofunciona. Nuevo Testamento guiéntema, Nueva Alianza guiéntema la estamos bajo la gracia, no bajo la ley he'i. Ha ápe he'i Antiguo Testamento-pe jatopa hína la gracia. Oĩháma oĩ ra'e. Ndaha'éi oĩngo la péa la oĩ pyahúva ra'e los muchachos. Sí, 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 sí. Mba'e tio eh, moõpa oñepyrũva ko ko palabra gracia ojepuru aja. Péango Noé ndi oñepyrũma va'ekue, ha'ekáta hína, ha'eká hína, ha'eká hína. Ha che hína jahecha hag̃ua la oñepyrũ guive ha oexistíma hague péa ko gracia he'íva ku lo mitã. Ha'ekánteko hína achakaseteívo peẽme moõpa la. Génesis capítulo 6 versículo 8. He'i pépe Noé ningo Ñandejára Yahweh resa renondépe otopa ku grásia. Mm, ko jopói ijojaha'ỹva nomereséiva. Pero Noé halló gracia ante los ojos de Yahweh. Moõ peve oĩ? Génesis capítulo 6 versículo 8 oĩta. Jahecháma hína. Que la, la gracia ndaha'éi la nueva alianza-pente oñepyrũva. Ya. Algunos he'i no, ñaime, ko'ág̃a ñaime en tiempo de gracia na, nañeikotevẽi ñamaña la mandamiento, he'i. O sea, la gracia ha la mandamiento oĩakuente oĩ, ehecháma Génesis oñepyrũ. Ko'ág̃a eh, profeta Isaías he'i jey hína. Rupi, ijurúipi oñe'ẽ jey Yahweh ha he'i, che gracia rupive he'i, che rohenói, he'i Israélpe. Rojarra nde pógui, che rojapo ha romoĩ tetãkuéra apytépe. Che trato, peteĩ alianza ajapo nendie ha romoĩ tesakãramo enterovévape g̃uarã. Yo te puse como, como luz de las naciones, pero no le dijo a la iglesia, no le dijo a los gentiles convertidos en el Mashiach ni, ni a los temerosos, le habló a Israel. Tremendo, ¿verdad? Noé había sido que le ndaha'éi la ja'eháicha ñande hína la gentiles ha ñande ndajarekói mba'eve Israel ha ñande jaayudáta chupekuéra ojesalva hag̃ua. No, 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 no. Ñanembo'e vaiete mo'ãi hikuái upépe. No, ñande la ñande salvación La jakonose hag̃ua la Yahweh-pe ha la Yahshua HaMashiach-pe ha jaikuaa porãve hag̃ua la pe Ñandejára ñe'ẽ, ñande israelita-rã oĩ aígui. Ha adoptado, injertado va'erã ñande. Ndaha'éi la de pura sangre, no, no, injertado. Ha upéva ñañeinjertado vove ág̃a, jaikuaa ko'ã mba'e ha ñañepyrũma ñamombe'u umi ndoikuaái jave. Pévare he'i, ikatu hag̃uáicha he'i ótro tetãyguakuérape ehesape. Ha mba'éicha upe oje, mba'éicha oñekumpli upéva? Og̃uahẽ la Torá, og̃uahẽ la pe Ñandejára Jahue ñe'ẽ teete. Ha pe Yahshua oúva ko opredika pe Ñandejára Jahue ñe'ẽ. Ha'éngo Ñandejára Jahue ñe'ẽnte la oúva opredika, ha'éngo ndoúi va'ekue oinventa peteĩ doctrina pyahu lo oĩta. Ha'éngo pe Torá, pe mandamiento, upe léi, pe instrucción, pe consejo oĩva pe cinco primero libro-pe la oúva omombe'u ñandéve. Ha'éngo nosẽi umívagui. Che he'i la che ñe'ẽ ndaha'éi che ñe'ẽ, sino che Ru ome'ẽ va'ekue chéve hína he'i. Ha che la mandamiento ajúva ha'e peẽme ndaha'éi che mba'e ni che Ru mandamiento. Ndaha'éi doctrina de hombre. Entonces, moõpe oĩ la doctrina o mandamiento de Yahweh en la Torah, en los cinco primeros libros. Mávape oñentrega va'ekue Israélpe. Ha Israélgui og̃uahẽ ñande. Ha ñande ikatu hag̃uáicha oiko ñandehegui la Ñandejára retã elegido, ñande oikuaa ñandehegui israelita injertado, adoptado e injertado. Adopción por medio del Mashiach, cuando le aceptamos al Mashiach, pasamos a ser hijos de Yahweh. Yo moõ hína. Juan capítulo ya que jahekami ñande upa iñimportante upévape upévango ña jahesa'ỹijo'imíva ikatu hag̃uáicha japilla porã péva ko ñasẽtama chupe hína. Juan capítulo 1 versículo 12 pe oĩva he'i upépe enterovéva orrecibi va'ekue guive Yahshua Maymáva oguerovia guive upe hérape. Mba'éicha ha'e la héra? Yahshua. Yahshua. Maymáva oguerovia upe hérape. Oñeme'ẽ chupekuéra upe poder, upe pu'aka, pe reconocimiento Ñandejára ra'ýramo. Guarda. Péva hína la adopción. Yahshua HaMashiach-gui. Nde acepta chupe, acepta la héra he'i. Ñandéngo pe hérape Jesús oje'e va'ekue upévango ijeherónte ja'e porãse og̃uahẽ upévango ndaha'éi la héra teete ndofigurái la documento original de Yahoshua que son los escritos más originales, verdad? Escritos nazarenos. Entonces, ñande ra'e jaaceptávove chupe, jaaceptava la héra ha upekuévo avei jaike hag̃ua la nueva alianza-pe jaaceptava la mandamiento. Ha pévape jatopa hína Hebreo 8:10. Hebreo 8:10 he'i porãite'i ñandéve que ñande jaha'e hag̃ua la Yahweh retã, para ser pueblo de Yahweh, para que Él sea nuestro Elohim, dice que la ley tiene que estar escrita en nuestra conciencia, nuestro corazón, que Él mismo va a poner. Péicha he'i ñande. Ha'e la ñande la itáva hag̃ua ha ñande la imba'e hag̃ua. Ha'e ojapóta peteĩ trato pyahu, peteĩ pacto pyahu, péva la nueva alianza hína. Ha lo mitã oikese pe nueva alianza-pe pe lei'ỹre. Oikese ha'e pe Salvador rehevente ha péicha ndojaposevéima la ley, nokumpliséi porque upéva ndaje ñanemaldeci, he'i ndaipóri. Ni una parte nde'íri la Biblia la ley nemaldeciha. Nebendeciha katu upéva si. Oñentende vaínte upéva. Ñemañamína pe Hebreo 8:10-pe. Upévare che ha'e, péa ha'éta peteĩ pacto pyahu ajapóta Israelkueragua Israelkueraguándi. Umíva umi ára og̃uahẽ rire, he'i Ñanderuguasu Jahue, amoĩta che leikuéra iñakãkotykuérape, ha ikorasõ arikuéra aescribíta, ahaíta. Ha che chupekuéra g̃uarã ha'éta Ijára, ha ha'ekuéra chéve g̃uarã ha'éta che táva. Maimietemína he'i. Pejemína che oĩpa peteĩ trato ojejapo va'ekue la gentilkuérandi o la iglésiandi la nuevo pacto, la nueva alianza, sin que oguerekóta hikuái la ley ikorasõme. Oĩ piko, ndaipóringo, hetáma ko lo oĩta oheka he'i che realmente ko pastor ndaipóri ra'e mba'éta la oiko ha bueno ha péva aexplikakuévo pentendétama. Oñentende vai, oñembo'e vai upéva. Nde reikesérõ la nuevo pacto-pe ha oiko hag̃ua nde la israelita ha og̃uahẽ hag̃ua nde la luz ha nde la luz ha'e la Torá, la presencia del Mashiach, la presencia de Yahweh y su gloria, Oĩ hag̃ua ne akã ári ha ne retepy ha ne korasõpe ha ndehegui oiko hag̃ua la Ñandejára Yahweh tupao ha la Ijespíritu Santo tupao, templo del Espíritu y templo de Elohim Yahweh. Nde reguerovia arã Yahshua HaMashiach-pe ha reguerovia arã ha ereko arã la léi ne akã kotýpe ha ojescribíva ne korasõme. Eheja arã Yahweh ojapo upéva, he'i nde. Upéicharõ añoite reike la nueva alianza-pe, ndaipóri otro lado. He'íva ku ndaipóri otro kuára. Póri otro kuára. Ndaikatúigui nde la eike la pacto-pe, ndaikatúi eike la promesa-pe de Yahweh-pe. Ha erresivipaite umi umi bendición nde renegáramo la nueva, el, el, el contrato de la nueva alianza. Ha la contrato de la nueva alianza-pe he'i no nde erekuaa che léi ne akãkotýpe, ne apytu'ũkuápe, ne conciencia-pe ha ne korasõme. Mba'e ndaikatúigui ekañy upéva. Repleto será. Ha péicha ñande la Biblia ndaha'éi che. Jáguiko la he'íva péva. Ha upéva rejapo vove oiko ndehegui la ciudadano israelita. Pévango he'i ñande el apóstol Pablo Efesios capítulo 2, versículo 12 ha 13-pe. He'i ñandéve que ñande ñaĩ'akue mombyry Nañandejái, ndajaikéi la como ciudadano israelita he'i. Pero Yahoshua Mashiach rupive pe isacrificio-pe huguy oñohẽ rupi pe omano hekove rupive ha ja'aceptave ñande chupe ha oikóve ñandehegui pe he'iháicha Juan 1.12-pe pe Ñandejára ra'y upépe oiko ñande israelita he'i. Estaban alejados de la ciudadanía de Israel he'i. Pero ahora en el Mashiach nos hemos hecho cercano jaikégui. Maimína. Nañande he'ígu iñe'ẽ pohyiséva nañandekúraingo lo mitã ndikatúi py ñande la ja'e che iglesia, che gentil ha che ayudáta Israélpe ha ha'e la ojedesatina ha ha'e la oĩva perdido ha che ayudáta chupe. La iglesia la opytyvõta chupe. Nahániri, ndaipóri upéva. Ndoexistíri upéva pe pacto, upéva pe promesa. Upéva peteĩ palabrería oñemopu'ã ko ojejapo va'ekue ha noñentendéinte. Gálatas 3:29 pengo he'i jey nde la nde ereasytáramo Masíape, nde ha'e Abraham ñemoñare he'i. Ha máiko la Abraham ñemoñare moõipe osẽ la Israel hína. Hum. Ah, qué péa che papá. Maimína hína upeichaiténgo he'i jey ñande ápe ko Isaías 42, 6, 8. He'i jey pe versículo 7-pe, ikatu hag̃uáicha eavri hesakuéra umi ndohecháiva la luz ndorekóiva pe tesakãme. Ikatu hag̃uáicha errekata umi prisionero oĩva destinado algún lado, enohẽ hag̃ua chupekuéra pe iprisióngui. Ha ikatu hag̃uáicha enohẽ chupekuéra pe iprisióngui oĩva hína pe pytũmbýpe. Oikóva hikuái pe pytũmbýpe, pe ñesatina peve nahesakãi chupekuéra he'i. Israélpe he'i hína. Nde'íri péva la iglésiape g̃uarã, nahániri. Ni peteĩ religión-pe noñe'ẽi ápe. Ápe Israel peteĩ pueblo-pe oñe'ẽ. ¿Y, ¿Y quién es el pueblo de Israel entonces? No es aquel que nació en Israel. No es aquel que tiene sangre judía ni de, de la, una de las 11 casas más, sino aquel que recibe al Mashiach, aquel que recibe a Yahweh y aquel que recibe los mandamientos en su corazón. Aquel que entra en el nuevo pacto con los mandamientos, la ley en su corazón. Este es el Israel. Ha péa ningo opa tetãme og̃uahẽta hína. De toda la raza, de toda la tribu, de toda lengua. Oñekonvertíta en israelita, oñeinhertáta. Ha péa ha'éta la pueblo escogido para reinar compañero. Péa ha'éma. Péa ndoñe'ẽi iglesia-pe. Mba'e piko ápe Yahweh oñe'ẽta hína Israel-pe ha péi ág̃a okambia jeýta ha no, ame'ẽta péa umi gentil-pe ra'e name'ẽmo'ãi jey, okambia jeýta. La Biblia ko noñekontradecíri. Upéva ñande jaikuaarã, ñande estudiante de la Torá, estudiante de la Escritura, ñande la amoite Génesis guive Apocalipsis peve ndaipóri Ñandejára Yahweh noñekontradecipái. Mba'e la oiko haguéicha, oñentende vai ha oñemombe'u vai. Upéva la oĩva ojehai vai. Upéva si. Peichaite hína. Pues, mami, Tadeo Borda. Amoite táva Paraguay lado. Mba'e umi teniente primero. Oita milíko, eh. Ñandejára Yahweh soldado, vea, oficial. Maitei g̃uarã Tadeo Borda ne familia-kuérape g̃uarã entero Yahweh mante tapenderupýi penembojahu hembiayhúpe ha tuicha bendición-pe. Ha péicha ñande este ndaha'éi pe iglesia-pe g̃uarã. Ndaha'éi. Péva Israel oñepyrũta iñapesãi opa tetãre. Opu'ãta la Israel espiritual he'ígua alguno. No, no, no. Remanente, pueblo. Ñande ndaha'éi espiritual. Ñandéko hendýare che. Epokóna ndejehe ha oiméramo nde eacepta la mandamiento ha ehayhúramo la Yahweh-pe ha Yahoshua-pe, epokóna ndejehe ndépa espiritual. No. Ha peteĩ pueblo literal, mi hermano. Solamente que nañanaséi upépe ha ndajarekói la tuguy. Pero ñanase de nuevo. Con Mashiach, Yahoshua, con Yahweh en nuestro corazón y la Torah en nuestro corazón. Ese es el nuevo nacido. Aquel que dice que nació de nuevo pero rechaza los reglamentos del Nuevo Testamento, oĩ okápe. Ndaijéi. Hasýpe acha. Hasýpe. Po upéicha mante entendéta ahí. Akue jetyvyro'íta hína ku doradillo oñaprendeháicha pe pindáre. Emondohórõ emondoho ha oiméamo rentendéta katu oikóta la pesca. Peichaite hína ndaipóri contrato otro, ndaipóri peteĩ escrito desde el Antiguo Testamento ni en el Nuevo Testamento que diga que Yahweh hizo una nueva alianza con otro pueblo sin ley. ¿Mm? Ndaipóri. He'ihápe, yo hago una, una nueva alianza con los gentiles, con la iglesia, pero sin la ley en su corazón. Ndaipóri. Aipota peje che moõpa oĩva hetaitéma aporandu ha ndaipóri he'íma che hikuái. Ndatopái he'íma oĩ alguno. Amalisia ko cierto lénto la ere he'íma oĩ che alguno. Ndaipóri. Ndaikatúingo nde, nde ere aikéta che Ñandejára retã ramo ha ipuéblo ramo ha aikéta che como escogido, pero eh, che aikuaaháicha nde. O a través de la religión o a través de las interpretaciones de hombre. No. Oĩango ti contrato de parte de Yahweh. Ha upévango oĩa Biblia-pe, amigo. La ndepói la Biblia ta nde mba'éicha aikéta como pueblo de Yahweh nde eikuaaháicha ndéma. Emañána la Biblia-pe mba'e condición-pa oĩ la eike hag̃ua la nuevo pacto-pe, la nueva alianza-pe. Ha nde repyrũramo upéva ári ha reikese otro lado-pe ndaha'éi. Péro nde evioláiramo upéva pe contrato ha nde eaceptáramo ha eguata upe he'ihaichaite ha reguerovia, upéva he'ise la ne, la ne firma hína, ecree eguerovia hína. Péva upéicha ra'e aguerovia ambo la ley ra'e. Ajapo amo ra'e la los diez mandamientos umíva. Ndahasyiete. La nde ejaposéirõ upéva ndaikatúi nandejái, nandejái como pueblo escogido de Yahweh. Ha'e porãitéta nde ndaipóri otro contrato para un pueblo escogido sin la ley en su corazón y en su mente. No hay otra nueva alianza, ndaipóri. Así es que Israel oikuaarã ndehegui, oikuaa ndehegui remanente, oikuaa ndehegui injertado israelita. Romano 11, 17, Romano 11, 24 pe iclaroitei lo mitã. Upépe he'i nde olivo ka'aguýkuri. Hmm. Eñekytĩ ha eho eñeinjerta pe olivo natural-pe oĩva pe olivo casero-pe Israel hína. Ha upépe reikũmby pe hapógui he'i. Mba'éva la Israel rapo? La Torá. Umi téra añetetegua. Hmm. El verdadero Israel. Ha ndéiko mba'éare mba'éare eñeinjerta hína. Mba'e moõive osẽ la nde doctrina. Ojopyty piko la Yahoshua ombo'e va'ekuére la nde doctrina eacepta pio la ha'e ombo'e va'ekue Mateo 5:17, Mateo 5:18, Mateo 5:19. Emañami mba'épa he'i gueve, che ndajúi aanula la ley, che aju akumplívo. Ha maymáva michĩvéramo jepe ko léi ha ko mandamiénto ombo'éramo ani hag̃ua ojapo upéva michĩta avei la rréinope. Ha ni peteĩ létra peĩma ndoje'omo'ãi ko kuatiañe'ẽ léigui, oĩ vee yvy pyahu ha yvága pyahu. Ha oúma iko la yvy pyahu ha la yvága pyahu. Ya hubo cielo nuevo y tierra nueva. Entonces, ¿por qué anularon la ley? Ñakalkulamíro hína. Mba'éichapa jaikéta hína pe nuevo pacto-pe. Ndeime ere hína aime, no, yo estoy en el nuevo pacto, estoy en la nueva alianza, ha no, yo no quiero saber nada de la ley. Sin embargo, he'i nde la nueva alianza-pe reiko va'erã la ley ne korasõ ne pytu'ũme. Emaña ndéna, Hebreo 8:10-pe, compañero. Hasýva ha hendy ai. Nemopensáta péa. Ha ha'éma nde, Isaías 42, 6, 8 pe he'i porãitei, nde'i ápe péa ndaha'éi, péa noñe'ẽi la iglésiape lo mitã, pejavy, péa oñe'ẽ Israélpe. Ha máva la Israélta ko'ág̃a? Ha'éma ndéve, el Israel va a ser aquel que acepta los mandamientos en su corazón. Aquel que recibe a Yahoshua como su Salvador, como su amo, y aquel que cree en Yahweh, el Creador, y se somete a su mandamiento. Péa ha'e la Israel. Ha péa opáio la orei oĩta hína hetáma oĩ ápe Paraguáipe ja roĩma oĩ unos cuantos. Mm. Ko'ápe ja ko congregación roĩva pende oĩ ja roĩma oĩ unos cuantos porãma oĩ hína. Ha péicha opu'ãta cada puchito'i puchito'i opa remanente-gui. Ndahetamo'ãi oĩ la oroviáva ko'ã hína. Ha la nde erévo ndejehe, bueno, che iglesia ha ndaha'éi israelita ha che gentil, bueno, epyta okápe. Nandejái, nandejái dentro de la nueva alianza, dentro del nuevo pacto nandejái. Ndikatumo'ãi ni erreina che ra'a. Nandejamo'ãi la nueva Jerusalén-pe. Ndaikatumo'ãi reike upépe. No hay caso. Pues mboy tiko okẽ la ciudad santa, la Nueva Jerusalén. 12. Allá. Upépe he'i oĩ 12 ángeles cada okẽme. He'i upéva oĩ 21 12 Apocalipsis emañánte. He'i piko upépe la una de la puerta heraha iglesia o gentiles. No, 12 tribu de Israel. Ndoikéi la iglesia upépe. Ndaijái. Ndaha'éi para la iglesia, no es para los gentiles, es para el pueblo de Israel. Te conviene ser Israel, te conviene ser israelita, injertado, adoptado por Yahoshua, por Yahweh a través de Yahoshua. Te conviene ser israelita y guardar los mandamientos, cumplir los 10 mandamientos. Y los mandamientos morales, mandamientos dietéticos, sí. Y tenemos los mandamientos relacionados a Yahweh para servirle. Claro que sí. Ñañatendérõ oĩta. Ndopotíri umía. Umi eh, aquellos que eran sombra del Mashiach, sí, eso ya no está en funcionamiento. El sacrificio, eh, el sacerdocio levítico, todo lo que se, se, hacía en el templo, ahora ya no, porque ya el templo tampoco está. Mm. Y todo lo que dice que a través del Mashiach nosotros ya recibimos, eso ya no, no funciona esas leyes, por ahora. La circuncisión dice que recibimos a través del Mashiach. Colosenses 2, 11, 12 y 13. Mm. Tape yképe la ore róga oĩ upéva pehendu hína la okororõmba umi kamiõ umía. Ni pemo'ã pastor rye mba'e la okororõi. Mba'e pio, eh, en él también fuisteis circuncidado con circuncisión no hecha a mano, al echar de vosotros el cuerpo pecaminoso carnal en la circuncisión del Mashiach. Di. Moõiko pe he'i? Colosenses 2:11. Sepultado con él en el bautismo. Sepultado con él en el bautismo. Eh? Pende reike guare pe y ruguápe ningo eñeñoty compañero. Inmersión hína péa eike pe y ruguápe. En el cual fuisteis también resucitado con él mediante la fe en el poder de Elohim que le levantó de los muertos. Mira hína ko'ã. Y a vosotros estando muertos en pecado y en la incircuncisión de vuestra carne, Él os dio vida. juntamente con él, perdonando todos vuestros pecados. Ápe he'ipaitéma. En él también entonces fuisteis circuncidado con la circuncisión no hecha a mano. Ha'e ojecircuncidado guare, nde eñecircuncida. Pero nde la ne circuncisión ndaha'éi ojejapo va'ekue ni peteĩ rabino pórupi. Porque la ovale hag̃ua nde la ne circuncisión rabino ojapo nde umi. Sí, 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 sí. Así es que péicha ndajapyta. Oiméramo entende avy'aiteíta ha ne entendéirõ epoi jeýnte la ne ñeporandu'i. Ha ñañeha'ãta ñambohovái ndéve péva ko programa rupive ijapóva ñane ñe'ẽ teetépe ápe Paraguáipe. Ka'ay ha Torá. Maymáva oñe'ẽ nde Pastor Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel Paraguay pegua. Jajotopáta vokoiete. Shalom.